عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناة يوميات هديل. سنتطرق في هذه الحلقة إلى ما بدأناه بخصوص لا كونتابيليتي جينيرال لو بيلان. اليوم غادي نديرو واحد لابليكاسيون فيت في وغنعطيو دي رومارك نسينا ما تطرقناش ليهم في لي فيديو السابقين. نتمنىو تكونوا ديما بخير وعلى خير وتشجعونا بمشاهدة ديالكم باللي لايك ديالكم وما تنساوش الضغط على زر ابوني. دونك باش ما نطولوش غادي نبداو نيشان في لابليكاسيون ديالنا. عندنا ابليكاسيون. Au 1er janvier 2015, l'entreprise NADA vous remet les éléments suivants et vous demande d'établir son bilan. عندنا في le bilan frais de constitution 5000, fonds commercial 425 000, immeuble 600 000, matériel industriel 400 000, matériel de transport 150 000, matériel de bureau 70 000, mobilier de bureau 30 000, stock de matières premières 250 000, créances clients 50 000, banque 180 000, caisse 20 000, capital à déterminer, empreinte 300 000, dette fournisseur 180 000 dirhams. Travail à faire, établir le bilan de l'entreprise NADA au 1er janvier 2015. Donc هاد la remarque خصنا نديروها. هي ما قلناش انها في امكاننا، هي الاكثريه لو بيلان كتكون في لا فان داني، ولكن فاش كتكون لونتربريز يلاه تكريات في امكانها دير لو بيلان كيتسمى لو بيلان دو ديبار. دونك نقدروا نقولوا لو ديبار ديال ليكزارسيس ديالها. دونك غنبداو على بركه الله، غادي نحسبوا، غادي établir le bilan. Donc عندنا l'actif, on a le montant, on a le passif, on a le montant. Dans l'actif, le montant, passif, le montant. On a un bilan de départ de l'entreprise NADA. Donc, عندنا في les éléments نشوفوا واش كاين شي élément في l'actif immobilisé هو la classe 2. Donc l'actif immobilisé عندنا فيه شنو غنلقاو فيه، frais de constitution. Donc هادشي كامل راه كنعرفوه حنا، ماشي دابا كتعرفو بوحدك. دونك لا ريشيرش ديالك في البلان كونطابل ديما راك كتستخدم لو بلان كونطابل. دونك نشوفوا لاكتيف ايموبيليزي، ها هي هنايا فيه 21 frais de constitution. دونك ديما كنستعملوا بلو بلان كونطابل constitution. عندنا لو مونطون هنا هو 5000 درهم. عندنا فون كوميرسيال، حتى هي في لاكتيف ايموبيليزي، هي فون كوميرسيال l'actif immobilisé. ها هو 22,30. ها هو le fonds commercial 22,30 fonds commercial فيه 425 000 dirhams. عندنا immeuble باش نختصروا، حتى هي l'actif immobilisé. donc 600 000 dirhams. عندنا matériel industriel، حتى هي في l'actif immobilisé.
matériel industriel. عندنا فيها 400 000 dirhams. Matériel de transport. C'est matériel de transport. عندنا فيها 150 000 dirhams. عندنا matériel de bureau. C'est actif immobilisé. Donc imagine les éléments qui doivent rester durablement à l'entreprise, يعني plus d'un an. هذا على سبيل التذكير. عندنا mobilier de bureau. Mobilier de bureau 30 000 dirhams. كنظن هادو هما les éléments ديال l'actif immobilisé. نمشيو l'actif circulant. هادو قلنا على سبيل التذكير les éléments qui doivent rester à une courte durée dans l'entreprise. بحالاش les éléments اللي يقدروا يجلسوا inférieur d'un an. بحال les stocks, les créances بحال هكا. Donc l'actif circulant شنو فيها ها عندنا stock de matière première. Stock de matière première. هلي الاستربان كنظن هادشي واضح. عندنا فيها 250 000 dirhams. عندنا créance client. هي عندنا تكون في l'actif circulant. créance client فيها 50 000 dirhams. عندنا la banque وعندنا la caisse. la banque شحال فيها 180 000 dirhams. 180 000 dirhams. la caisse فيها 20 000 dirhams. هنا le total. donc نمشيو les éléments de passif. عندنا اول élément les capitaux propres. نلقاو فيهم نمشيو هادي normalement financement permanent. financement permanent فيها les capitaux propres. les capitaux propres نلقاو le capital. هنا غادي نحسبوه. donc à déterminer تنشوفوا le montant ديالو. عندنا هنا empreinte donc la classe 2 actif circulant. donc financement permanent c'est la classe 1. donc غادي نشوفوا les empreintes هما 14-10. وعندنا les dettes de finance les dettes نشوفوا les dettes. les dettes fournisseurs. les dettes normalement يكونوا هنايا. هما la classe de passif circulant. donc نديرو هنا. donc بلا ما نحطو نديرو بعدا d'abord les dettes فيهم les empreintes. شحال عندنا في l'empreinte 300 000 dirhams. عندنا dette fournisseur 180 000 dirhams.
هنا دونك هنا total actif total passif. Donc كنحسبوا le total, le montant d'actifs أجينا 2,180,000 dirhams. Donc باش نحسبوا الكابيتال, هاد la remarque c'est très important, خصنا نعقلوا عليها. Le capital égale total actif moins les empreintes plus les dettes fournisseurs. Donc faites l'exemple عندنا donc 300,000 plus 180,000 dirhams عطينا نديرو هنا égal 2,180,000 non ah oui 2,180,000 dirhams moins les empreintes هما 300,000 plus 180,000 dirhams égale 1,700,000 dirhams. Ça c'est le capital. Donc le capital غادي نحطوه هنا 1,700,000 dirhams. Donc هذا هو l'exercice. نتمنى يكون واضح وباين. اللي عنده شي تساؤل دونك مرحبا. وكما قلنا لو بيلان ضروري من توتال اكتيف ايغال توتال باسيف. دونك 1,700,000 dirhams plus 300,000 dirhams plus 180,000 dirhams égale 2,180,000 dirhams. Donc ها هي le bilan de départ de l'entreprise نادرة. نتمنى تكون واضحة. للإشارة فقط دونك باش ما نطولوش بزاف. في لو كا ديال لو ريزولتا بينيفيسيير تيكون نفس لي زيليمون كيتحطوا هكا كندير لهم واحد لو ريبلاسمون. من بعد الا كانت لو ريزولتا التوتال اكتيف est supérieur à total passif, donc le cas c'est ce que le résultat est un bénéfice donc à enregistrer au capitaux propres avec un signe de plus. يعني لا كانت لو ريزولتا مثلا هنا ندير plus. Donc في le cas ديال le bilan l'actif total actif est supérieur à total passif. Le résultat est un bénéfice كنسجلوها في مع les capitaux propres la rubrique ديالها résultat avec un signe de plus. Il a quel le contraire, il a quand la société ou l'entreprise عندها total actif est inférieur au total passif, donc le résultat est une perte. هاد le cas كنسجلوها في le résultat avec un signe de moins. Donc نقدروا نديروا moins il a qu'un bénéfice. Le cas de perte est donc كنسجلوها bleu moins. Donc نتمنى نكون ما طولتش عليكم. وللإشارة فقط راه باش ما نطولش عليكم بالإشارة فقط عندنا لي كونديسيون كونطابل. عندنا هذوك لي غنخدموهم فيت في باش ما يكونش فيديو طويل. دونك لا كلاس اوما هذوك هادو التسميات ديال لو بلان كونطابل. كل حاجه عندها سميه. الا كان ان نيميرو راه عنده سميه، دو نيميرو، دو شيف، راه واحد النمره 3 4 الى ما غير ذلك. باش ما نطولوش فيت في عندنا ان شيفر كيتسمى لا كلاس. نقدروا نقولوا كلاس و ماس بجوج صحاحين. ان شيفر الا كانوا دو شيفر هي لا روبريك.
إلا كان 3 chiffres 3 chiffres هي لو بوست. 4 chiffres هي الأكثرية كيخدموا 4 chiffres باش ما تبرطوش راسكم، ولكن اي كمعلومه غادي نشوفوا 5 لي شيفر و 6 شيفر. دونك 4 شيفر كيتسمى كونت برينسيپaux 5 chiffres compte divisionnaire 6 chiffres كيتسمى sous compte. باش نكونوا واضحين انا نعطي واحد ليكزامبل. دونك عندنا 21 11. دونك هي frais de constitution كما شفنا في لابليكاسيون اللي فاتت، تاكدوا منها. هيا 21 11. دونك لو 2 سي لا كلاس، هي لا كلاس 2، هي لاكتيف immobilisé. 1 نقولوا rubrique، une rubrique نشوفوها. 2 chiffres هي immobilisation en non valeur، هي كلشي هنا واضح. 3 chiffres ادخل frais préliminaire. 3 chiffres قلنا شنو هما؟ كيتسمى بوست، يعني لو بوست ديال frais préliminaire. 4 chiffres le 4 chiffres هو لو كونت برينسيپو. دونك هيا 21 20 11. نتمنى يكون المثال واضح، اللي عنده شي استفسار مرحبا. نهاركم مبروك وسمحوا لي على الإطالة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.